أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Что я знаю, любовь? Читав сам живот волела jednog čovjeka. Sad ćemo da vidimo šta nije u redu. Još ti što da gledaš šta nije u redu, sad sam ti rekao šta nije u redu. Son frère était tué à cause de la pauvre brata soublée.